Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor yián torjoma gorí di asé de mor báiyain. Hotá buijjó né? Ei midiya ibáttu hoódde, Mog bagi ULA party adde AA party óite loi, Amerikar maze Mog bagi ókkolor siyasot goródde party óite loi Amerikat. Buzón né? Ar Bangladecór címa loiyóre hátiyar dóijje de Mog bagi party óite loi, Indiyar címa loiyóre de asé hátiyar dóijje de Mog bagir party óite loi, 200ttún aró beci Mog bagir party bóle statement lekíyore, ar sin kanda lekíyore, Kula Tamagare aros goijje de goto Septemberor 29 tarík ne hoto taríkor maze hoilo. Mani Mog bagire Arkanor de asé hókumot hoiyore de asé accept goríbolla, TMF goríbolla. Mog bagire Arkanor hókumot hoiyore TMF goríbolla, mani Arkanore Mogor dec hoiyore TMF goríbolla aros goijje de hoódde. Yián kella aros goijje de? Ehón Mog bagi ókkole de asé Arkanor maze 93% foijjonto zagare de asé tará kobza gorí faijje. Yar bade sirif heddúr no, mani military part óite, kemmaye part óite, mani PIA part óite, endilla de asé aró oinno oinno part zedún mani dec ekkán salaite de asé, mani zetodilla part ókkol asé, department ókkol asé, iín bekkún mukammal de asé ítara salai zaibar de tolla. Aró Arkanor maze 93% foijjonto ítara de asé Mog bagi ókkole kobza gorí faijje de tolla. Mog bagi ókkole sin kanda lekíyore de asé Kula Tamagare aros goijje de, Mogore, yiánore de asé Mogor dec buli hoiyore de asé TMF gora zouk, mani accept gora zouk hókumot hoiyore. Take Mog bagi ókkole de asé duniyai loi miliyore de asé zendilla gora fore, duniyar kanun mozin gorí zai fare fán. Ehón de aijjó de Mog bagi tará de, mani, hókumot hoiyore accept no gore. Duniyai híyan Allah buli de asé de, attar hañsor dec loi tará de asé lefte gorí ham gorí zai no fare. Zodi hókumot hoiyore de asé duniyai Kula Tamagaye accept goródde óile, tará duniyai loi miliyore ham gorí faribo, ar attar hañsor címantor dec loiyore de asé miliyore ítara ham gorí zai faribolla buli, ítara duniyaire Kula Tamagare aros goijje de hoódde. Tóile Mog bagir hálot onora Rohingya ókkole buzi faijjó de mor báiyain. Iín fúniyore de asé Rohingya koumottú ibrit hásil gorón sa. Añára Rohingya koumottú o hotá anore fakka gorí buzi faron sa. Allah subhanahu wa taala Rohingya koumore zulum óile zulum hái, genocide óile genocide háiyore Rohingya koumore yián are Allar torfóttu niyamot diyé de buzi kella. Rohingya koumottú keéngorí hók luwa foribó, zinis yiánore de asé buzi faribálla buli, yián añárálla buli Allar niyamot en hoi. Zulum de óiye, zulum hái baade, buijjó né? Zulum hái baade Rohingya koumottú keéngorí zulumottú mani gulamittú azad óde, keéngorí azadi luwa fore de zinis yián de asé Rohingya koume goríbolla buli Allar torfóttu añáráre yián sobob diyé de, niyamot diyé de en buzi ai. Etolla hámica hoi de Rohingya koum, gúmot no táikko, zulum hái felaiyí, buijjó né? Zulum hái baade keéngorí Rohingya koum aiyédde nosol nosol gulamittú azad óibo. Iínore añáráttu Allar de Allar nobiye hoi de torikar loi añára Rohingya koumottú ham gorí zai faribo. Aijjó en no, Bangladecor maze refugee óiye, Malaysiar maze refugee óiye, ettu de asé Europe, Amerikat óre don goi en no. Yián musolmanor cán no. Yián musolmanor cán no. Tuñí zodi tuáñr azadilla kucíc no goródde óile, honó dino azadi honíkka ze urutte gola no dibo. Hatta Allah subhanahu wa taala hoiyé de, tuáñttú nize baze kucíc gora foribo, yiánor maze Allaye modot goríbo de. Rohingya koumottú nize baze azadilla buliyore gulamittú azad óibolla kucíc gora foribo. Yiánor maze Allaye modot goríbo de. Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot goijjé de, Mokkattú ende kúci lagiyé de giyé de no, Modina hijrot goijjé de no. Kaferor zalani tóri no fariyore Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot goijjé de. Modinattú ibá Europe, Amerika no dagói. Ó Rohingya koum gune mone raikkó, musolman óiye de, musolman óiye de óile, iín kiyá raká foribo? Ibá Modinattú Europe, Amerikat óre zaiyóre settle óibolla kucíc no gore. Mokkattú Modina hijrot goríye Allar nobiye Modinattú tái Mokkare fota goijjé de. Yián fura Rohingya no, fura duniyar musolmanolla yián foroz, bazi ókkol, buijjó né? Toi yá añára Rohingya koum de asé, Arkanottú, Bangladecót, Malaysiat, Indonesiat, óre óre de asé, hijrot gorí, refugee óiyore, hettu oinno decór maze dái boilla. Dárgoi, dáibolla no, dárgoi dehór. Tar baade nizor Arkanor zominor azadilla kucíc no gorér bázi ókkol. Yián buzito sailé din Islamor uddá kélaf. Allar nobi yián no goré. Allar nobiye Makkattú Modina hijrot gorí, Modinattú táiyore Makkare foto goijjé de. Buijjó né? Yián fura Rohingya no, fura duniyar musolmanolla foroz bázi ókkol. Tóile añárattú foroz yián adai gorá sára Rohingya koume hók no faiba. Zominor hók honíkiye zeborbosti golai no dibo. Mogor hálot buzor, Moge fún dehór né, 202 né tinnúa party hoór, 200ttún ar beci party. Yurop, Amerikar maze siyasotor party ókkol asé de Mogor híin óite loi. Buijjó né? Bangladecor maze háite dujjide Mogor party, Indiyar border loi háite dujjide Mogor party, Arkanor bútore ULA de, mani Mog bagi e party. 202 né hoó party. Tará sinkanza leki, statement lekiyóre, kúla tamagare aros goijjé de, Mog hoddúrot giyé sógoi. Añára Arkanor zominore 93% foijjonto añára kobza goijjí. Ehón bana sirik kobza goijjí de eddúr no. Dec ekkánore keéngorí sala de, hodún mani military part óite, siyasotor part óite, endilla kemai part óite, piyai part maze óite, ze dukkún zoto duilla part loi ham gorí zaibar hín bekkún añára mukammal sala zai fari de tolla. Kúla tammaker torfóttu Mogore Arkanor girós buli hoi, Arkanor dase, Arkan Mogor dec buli hoiyóre accept gora zouk, TMF gora zouk, en hoódde. Take Moge duniyar loi miliyóre ham gorí zai faiban. Ehón to baki. Buijjó né? Ehón baki hísabe honíkiye ítarar loi leththe gorí ham no goríbo. Etolla Moge dase Mogor dec banai duniyar loi miliyóre ham goríbolla ítara báfi zadde. Hono en hoiyé né Moge, Rohingyare añára Rohingya hoi manim en hoiyé né? No maneyo, no manibo. Buijjó né? Rohingyar ham Rohingyattu gora foribo, Rohingyar hókolla buli Rohingyattu juddojohod gora foribo. Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre bázi ókkol, gorogoi no gorogoi, manogoi no manogoi, lekin yián Allar niyamot. Wokto ibá, wokto dahab. Sunari wokto, golden time. Ibá zodi wokto ibáre zodi Rohingya koum kodor no goddé óile, Allar niyamotor nakodori goijjé mane óibo. Allar niyamotore tukurai gile, buijjó né? Niyamot yíane kuallan sai lati mari zaibi, ar bar no faiba. Wokto ibá Allah no faiba. Aib no goijjó, main no goijjó, hóbor wokto loi. Buijjó né? Allar niyamotor kodor zodi no goddé óile, Allar niyamot yíane kuallan sai lati mari zaibi, ar bar no faiba wokto ibá. Etolla hoité bázi ókkol, aijjó wokto asé, ó Rohingya koum ókkol, Yurop, Amerikar maze dáibolla kucíc no goijjó, Arkanor zomin, Rohingyar motherland yían. Yíanor maze azadilla kucíc goró, Rohingyar nosol nosol aiyér de ítarar. B.A. Zafar sáb hoódde híba uggúa Rohingyar beci imandar uggúa lidar accíl. Rohingya koumore azadi dilaibolla buliyóre íbar bacfoni óite loiyóre íbar zindigire dase Rohingya koumolla buli kurbani di felaiyé de uggúa lidar. Allah yarhamu, Allah íbare jonnot nosib gorouk. Jannatul Firdaus al Ala maze Allah íbare zaga douk. Añára hoói de hoóde Rohingyar honó lidare hoóde kúla tamaga foijjonto Rohingya de yían hoóde no zana. Lekin añára yían golot buza buzir de. Rohingya koum Arkanor zominor hókdar de yían, ar dase Rohingya koum military hókumotor fúañti Borma azad ói loti Rohingya koum dase hár etebare uggúa thainda lumiyo hísabe zendilla dase hók adai gora fore, héndilla uggúa hókdar accíl de, héndilla uggúa Rohingya koum. Ere history, ere bekkún leká asé, zara Burmese fori zano, onora ere goli saile English ot ó leká asé, Burmese ot ó leká asé. Ar ibare, ibaye ze fikir loiyóre goijjíl, Rohingyar hók faibolla buliyóre, ibaye no zade, mani zeçé zeçé za fore kúla tamaga óite loi, ate hañsor dec, dake Purbo Pakistan accíl de, Yahya Khan loi de ibaye hotá hoiyé. Héndilla iba aró bout bout zagar maze zaiyóre, zaiyóre dase ibaye, B.A. Zafar sábe Rohingya koumor azadilla buli dase ibaye aros goijjé de, handa-handi goijjé de, aros ókkol goijjé de, héndilla subut ókkol eçé asé. Eçé bout zone hoibo ya, hoóde Rohingyar koumor dase honó lidar dase kúla tamaga foijjonto dase mamala ín no foóñsa. Kúla tamaga foijjonto foóñsai de yíanor subut eçé asé. Buijjó né mor bái yían? Te ibare, ibar dase Mogo foijjonto, ibar dase Madnai foijjonto, Rohingya koumor azadi foijjonto foóñsito no de iba, ín honnúa manúic, ín hon ín? Eçé leká asé, namó leká asé, bekkún leká asé. Manúic ín hon zagar, hoçiyar hín uddú leká asé. Ibáre, íbar eradare fura goittó no dede. Rohingya koumor azadire faito no dede, íba óilde honnúa? Duwá maincór nam asé eçé, añí no hoiyúm. Fura Rohingya koum sinóiyo. Zará Burmese fori zano, eçé golile onora fori faribá. Foriyóre sai faribá. Nizeo buzi faribá, nizor koumoré buzai faribá. Mora bái buijjó né? Allaye añárar biza fosabore Jannatul Firdausul Ala maze Allah ibáre zaga douk. Endilla bóle bombari gorédde 30 minit óite 40 minit foijjonto tará zaga ziyán maze thík goré yían maze mare de. Ei sairgán jet plane. Buijjó né? Toi yar age goto giyói de Marcor maze bóle Arakanor Okto óite, endilla Ponajung óite, oinno oinno zagar maze zeçé zeçé Mog bagir gáñthi ókkol asé, dekíba onora eçé, ín zobordos bombari goijjé. Te Mog ókkol dát de dekíba onora. Ei Borma hókumote de asé, dehá zadde, age goijjíl de yíattún aró dhobol hámela, ya háwaiya hámela óite, zomini hámela óite gorér en hoór. Lekin Mog bagir midiyattu, ítara de asé, Braikka fúrudda kobza gorí fél de endilla dehá ruwa. Age to maze eçé militari midiyattu hoódde no, ín agottún aró ítara dhobol bombari gorér. Mog bagi óite oinno oinno bagi fati ókkolor uore, zeno ítarattú mani selendar gorí féla uore, zomin eri di dag uore, endilla bombari cúru goijjé Borma hókumote. Te muúmikká ki óibo de andaz, Allahu alam. Te ehón dehór, ehón lainge de asé, kakoye uju cútu lami zaiyóre ite de asé, nengan tamada boni féla buli yóre de asé. Tamada boni giyé goi. Ei kúlottu ítara de asé, jose de asé, etim epi guri félaiye nengan tamada hoiyóre, foinno onora. Toi muúmikká zaiyóre hondilla hálot, de asé, Allahu alam. Toi Min Aung Hlaing de asé, nengan tamada boni de, tare te boni de, yíanor maze de asé, kúla tamaga óite nengan gai de asé, yíanor maze China yían leká no goré. Yían accept no goré, buzón né? Zin baáror oinno oinno party ókkol asé, Borma military hókumotor hélaf, ítara yó yíanor maze abas ókkol tuler, hás gorí public ókkol abas tuler. Military hókumote ítara de asé banaiya kanun mozin, ejenda mozin de asé, ite tamada boner, uitare kawi uju cú banai der, ítare yían banai der. Ín tar mon mozin gorédde. Ín publicor tanda mozin no, yían duniyar law kanun mozin no. En hoiyóre de asé duniyai óite publice de asé yíanore inkar gorér, endilla dehár. Te muúmikká ite zeto maze bola zori de asé, ite nengan tamada hoiyóre de asé, kúlottu mani jose faisala gorí der. Te yíanor maze muúmikká hondilla óibo de yían decor hálot, Allahu alam. Te dua goríba decor bútore Rohingya ókkol zin táki giyé goi, ítarare Allaye hefazot goré fán dehór, ítarar uore beci bák musibot Arkanor maze bombari goille Rohingya ókkol more de. Ar bombari goré de yó Rohingya ókkol zeçé zeçé asé héçe héçe. Te ín to dehór onora fottín fúnor. Baade yó Rohingya ókkololla nizor koumolla dua goijjó, Allaye ítarare hefazot goré fán. Ar baki Rohingya ókkol zin aijja 8-10 bosór fán Bangladecor zominor maze refugee hálot maze guzara gorér, ítara yó nizor hók loiyóre Arkanor zominor maze zagi fare fán. Oinno oinno koumor dóilla azadi zindigi gorí fare fán dua goríba mor báiyain. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.